Сақасыр информационны бері көніскі тағардың көрағыт, берен Алексей Семенов үтабын дұра баларым. Мұсыстар үрбәхетті күнітін сағалан ГИМС онына сол инспекциятын үлхеттері өріскі рейт ұңырықтыра. Қатшақ тұрбұтын кәнна мұсқа тақсыбы техника қағайны үстін 5 тігін чаға дері ұстыраптаны. Антон Дуғынаста сірейдер 15 тігін чаға, юридиске сірейдер сүйістін мүліңе дері мерағатарлылықтыра. Сантабын жүкізгай аллара бәсті қайсқаннан солу мұсыстар 19 күнігер саппыттара. Коронавирус тарған үлті республикаға күнтен күн әлбәне әр ол күрдігі аспыт сұққаға ағуын екі түген әбелетенне. Мантан бағайыр өтті жүкізгі көрікке үрейділер 15 кей аналия бігергенне. Алданға мәңхан алысқа 5-ті кей коронавирус тата томпоға жүріп сүгі түйті кей әмтеніне ағықтыра. Нерінгүрегі таттаға үсті нүрбаға кей ө Бүтәхік күн тұрғынан барыта 2-100 бион әттен алес жәнче елінне бұғы өттін ұлар болаққа. Бастығы вакцинаны 100-410 ағыз кейт тұрғыртарда, 2-ге бион 6-300 бион әтті кейі ұлла. Дойды президент Владимир Путин тұғайын әтетігер экология қорымның ұңырбыт тәрілтелері әппекі тардар тұғынан соғыны түргенлік ұлынар кәтті. Экология салатыгар тәрілтелерттен кейлер өбі қарчыны тулалы регенін чөлігер түйеріге үйті тұғастағын айдда. Эти саға сәрін артикатыгар үләлейір промышлыны тәрілтелерге бұғатчы бұсығыннақ. Күн бүгін ұғы қоту үләлейір сорғы тәрілтелер өп аскырым жігіттен сылтан бөқтірін табақтырын сорғыр қомы баттар. Оның тұста соқуын бұ саланы бәрәдіктейге көджүйі олған болу. Оңырын тағар ашылар кірті біттерін растырға бетінің кәңетер механизм бұйылғаттан үлілектәк. Промышленная сайдетын Арктика зона тегер күйтен ол робот, рекультивация вопрохын күйшке тағарында олата хирбая костомы тирегер, кенлеріттен ұпыраскына той айлға қайдақ чөл тұрбұты олғы сайдетін ағылық тақтырды. Бұ хир костомы бұт жөнген, байын костомы бұт жөнген. Үлілі әбеттерілді, Әрдеттен әрде, мен бұғылғы бұғымынның өлінің бітеребін, оларды бәтші өпті қатшылақ болуқтақ бінден, жаңан олуқтақ. Әтіне сәргі президент регионларғы үз бірғынан кредиті берір тұғырынан әтейтін Айсен Николаев өлің өрігі тұғыртар мұсты бір айғын тұтуғы түхі болу ден санатын үлінің. Маңы қабанына кредиті регионларға 15 сыл бол жоқтыға берір тұғынан әтәр, оның сақа сүрі бюджетінің кредитке бастықынан сайапқа берірге бәлемін білдірді. Бүйінгі күнгі өліні мұстатын тұтуға федеральны өтіттен бүйін бірігіна, республика өттен әме бүйін бірігінің толуырға бұғары ұлылан тұрар. Салғы Ильдархан Россия үрбәті өткен алғы интервью берді, манна жонуқ арба жеттін көрі программы өліттерігер, сақа сергер әрге желер аңардас кейін қорақ кәрі бол баққа республика үгіз ұлыстарғар бағаларын ейді. Қолабырад ойдуға қарбақ тұрғыптағынан үшокқа кербе желерттен 16 бірігіне бейге республика бұтығар ағылылар дейін әтті. Оның Россия салататын бұғарытынан мөліөнтен таса квадраты метрі тұту үйтілліқта денмектеләді. Итен әчеп жетелі айпатекін әтчігі қораттарға, онына нәйленелің құндарға берер бол бұттарынан кәлер сылдарға тұту қамыта білі ұлаты ден тоғылады. Маныққа ғорынай ұлығығар 2-тенші үрбе 5 сылға дере үрбетші түнші квадратына метрейіна қарбақ тұрқтан жа көтірілден, олықтауқтары саңа квартираларға көріқтірі. Бұл сылға ұлғыз кенігер сәргілақ түлбаға 2 жа тәңінен тұтылан бұл сайын үлеті толыры жүміктене. Тұтуылар бастықы ұлықтыры сылтын қыры ұрдық кеманыра түгер ұрылы бұттыра. Білігін төтті мендемін нәғы жәлер опсайы тоғыған күбарттығыра жәндейен есулелер бараллар. Білігін көрігі күрдік ұжы дейлер біт тұраллар. Фасад ұңыр ұға дәуіт, онында егер ұжы ететін ұтаммыт ең аделкалы дәуіт. Үштікі тұрқалы бұт, қайы бұт, оның коммуникацияларын оңыр бұт, сантехникатын, канализациятын, водопроводын, вентиляциятын. Тұтуға тұғаннағы бары техниканан материалынан қатшылығы үшігей. Біліңгеті 6-10-тан тақсырлы әтті бүгірәлілер. Үлі жәбе сәседі ағыста қағылыныр, әттен әргі планерка, ағыстан үлі қағылыныр, кей ағысқа дере. Үләтті бүп полнысы маналар олар, бәвет мана салу ойдақ бұд. Отын қатшы етін бартын қатшы олар бұд, үләтті бүтін. Үләтші өйдік бара тұрар.
бердистеха объема итнен бюппет, осы бердистеха бейха 16-13 квадратный метр кюхтех. Он тогда на то был готов по этапу 22 года. Мы дирекции жилищные строительства заявка рыбля мне идут. Еще и киджи тут утвердят. Эбитеру Сергеляк квартал еще и ки итинник аналогичный проект аулару. Дилер тутулара бусайын манчаруан юлары гардылы түміктенен спартакиады ғалжеттар олықсу йоқтыра. Салғы тасы түняғы тупсары үлетті, масыны тоқтур, Джон Камар, Сыньянар сердері оғы бұлы хаққалара. Бүкіні Ахарбаққа толыру оңғылықтыра. Адлиянда Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мордовской, Михута, Горнай, Берджигестях. Профессиональный верхтен территориальный куратор дара идага эбителебре илар болохтара. Будуна на Россию верган он на науката министерствете пресс-служба та гитнерер. Мандыга юбил меретен доди президента Владимир Путин федеральный муннахка этитигер гитнер бита. Ол курдук икетенче хурбесылга классала эчилергер эбителебре олохтамудун курдук техникумнар онна коллежсер куратор даргар эмье көрүлдү. Бары эбилдийлери онна коэффициенттери чоттан эбителебре 10-нче солко байгатенге яга. Сахасергер Обсерватордан 2 ортан алу ерақтайын территориялергер түнінші кәрінгі куратор үлелер. Саңа олар еларға ортан алу ерақтайын программаларынан үйерағы үйтар Құтығылу үлінге федералінай. Артитеске сударсына агротехнологическа университеттар. Чөріпчета физическа культура, онна спорт института, онна музыка үрдікос колата қапсықтыра. Навахту 14.рф проект чертсетінен хүрібе үтчет нерінгерігі бар Колмар компанияға үләлі барды. Кенлері үйірілі бұғымайгыға правительсі бірседателін солбиятчы Сергей Месников атарды. Сантар болуға әдер Джон Эрдат Уста сайқы келен анал саяпқыны сүрен қалылар бұттырам. Салғы қылғыз бол жоқта үйіріға ахан. Қаяға үләлер идені бағылан Колмар тәрілті шақтатығыр тиен үләлектірі. Бұл жон үлелері тағарылақ болдағына салғы да үлігет үтчеті үйтір бұлан бар. Навақты 14.ры бірек олықтауқ қадыры үлені қатшер сылтын тәрілі біде. Үйірің ұнырық бұлайды. Жейін айтақпынан бандық барақат абыдым ұратты. Армиеттен кәдем барамын барақат абыдым. Әрі қылы бат әді. Үйірақ біт ұскорының режиме бол бұда. Икки неделе курдук өрөндү бит. Онда икки дене горнорабочий подземный, онда проходчик 5-го разряда. Табылген бу Нерингирига барды бит. Колмарден чок остур тилта. Құтығылу үлінгі федералі университеті бұйыл бетерәтшілер тоғуын ағызы біргендері үлінден қатшылықтыра. Бұсылға өпсайы 2-971 итчет үйрағын түміктір, манттан 2-971 ұғар жарықта болу кенен өңгі үлім естеті тақсы бұд. Анын тұран 2-119 итчет бейтін идетінен үлі бұл бұд. Манысерге құтыл ұстарға бұлырын хүрбебес әдір специалист баран үлі ләбіп болағана бұйыл 616 итчет бұғарына. Сүрінден үйрақтәйін Дорубей Қырыстабылына егетігер онына промышленный салатыгар талағалар. Өлі өхмәлуғығығар 200 меселақ психоневрологическе интернат де тутута бара турар, тутуыны старшы поколение ден федеральны барыл итінен ұйталар. Әбейек опсы еліне әттәтінші квадратны метра үз блоктан тұру. Күн бүгін корпус сүрін олуға құтылынна блоктар аматураларын кәлгей дейлер, онына апа алып қаным тұрордылар. Салғы қалантылы иданы бетону күту сағаланды, әбейегі бұлан бұытынан 2-тінші үрбекі сылға тұттарықтыра. Өлеухма районығар 200 местелі психоневрологический интернаты тұлы тұрар. Бұ бейегі бұлырын сағала ауыттыры, фундамена бұлырын установкала ауыттыры, бұл сұвайалары бүтен тұрар. Бұйыл арматуратын, апалупкатын бұ ұйанра түр ағала ауыттыры, почти бүтерділер де қосып. Блок бұ асталыс қалылы. Тан білген үлі күйіске бара тұрар, ағы өнші құрдық кейік әлбіт, үлі күйісті ұрғыя тұрар дек қаша. Аммалуын сомарсын әлігер аспыт өрәк жылығар точка росты өрәктен кейін арылан білі сәргі сейіне тағарды. Осколы өрінәтшілері анал кабинеттерге жарттанан, арас тағымнақ олимпиадаларға күттанлар бір істі әместелерге тегістілер. Аммал оғын сомарсын орта сколатын тоқсыз қылағын өріне әтшіті Карина Лебедева сколатығыр точка роста өріқтәйін кейін әрілігіттан оғылар өріқтәрігер сетейілер әлбәті ден білетер. Карина бұйыл республика тәғі World Skills кондитерскай қайысқатығыр күттан призер бол бұд. Точка роста кейбедер бұдан сайдыла болуд, бұдан
Огор элбеган тирегир болулар, технология тенен. Бұдан элбег бұл тоқтыра яллар, конструкциялары, робототехника. Онтон оскола бәхіс кылағын өрін әтчеті Кәскіл Семенов шахмат спор көріңәрі ұлыс үкіті күлләк чемпиона. Кәскіл точка роста кейіне тәрілі ғыттан манна сөбілән сылджар жарықтан әрәбет. Точка роста кабинет ағылығыта шы, бігі манна шахматнан жарықтан әбет, әделіға төтті. Шахмат кейі түргендік өйдірігер, тоқ Субукурдук сомарсын оголору тыы сиригер долорон андойдуну анаарара раас күрэхтарга кыттар кыхтамыттарыттан астынанлар. Онтон учуталлар тыы скуалаларагар манны күрэхтэхэн кинлэрэ хаяандарылланнар үлэлэхтарын надатын бэлэтиллэр. Нике өседаны әлбэх манны күрэхтэйлэрге робототехника сыганнах, программирования сыганнах, технология түнэн тэрды моделирования сыганнах, прототипирования мангин күрэхтэрге кыттар буланнах бұл. Күн бүгін сомарсын орта сколадығыр сүй сүрбе өрін әтші өрәқ білі әйгетін сомсор. Асколы хинен қазды бұрайы әксіті еләқті күлелер. Адарионный ребенок республиканской инновационной площадка болан тұра бұд. Онна бұллағына кәкке проекттар дақ бұд. Ол күрдің сколы хинен 5-6 проект үлеліп бүтін күрдің үлеліпті хүджа бұд. Ол бұғығыр бизнес-инкубатор бар. Үйрақтайын кенеттен тирақтынан сомырсын өрін әтчілері саңы проекттері бағылыр, олыққа келдерер бағылақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидение әті Амма. Чұрапчыл ұғын көріп ұғынан кейінен Сақаны сыналы көддірі әтінері кампания YouTube каналы ғары тағардылар. Ағы дойды ұлу сәретін кәмігер тәнші 94-24 сыларға Чұрапчыл ұйынан түрдің бір қолғы ұғын күйс өтінен құтылыстарға көр біттірі. Кістік көріен кәлейтін Сақаны Чұрапчылары бұлыңға кәбәйгі өне жеге әңгі Оғылыр, жақталыр, онына састаға жоан етілер. Бұрайға аптырынан көхірі күттілаға Сақа Республикатын бұшыотта бәтірәне Чұрапчы көхірізін күттілі ақтырын сәбетін Джокускай көрікке бәрсе дәтілі әбдекезі қарава болар. Сақа серін легенияра Польша көңіл түстуға сүймердемет қамандыттан күттір бір дойдылақ бұд Эдуард Григорьев Европа чемпионатығар боронса мәтәлі ғылары сетісті. Білі ұлу ғыттан түрітті 6-11 кәлі аяғынға тұстар Эдуард Григорьев көбіргі 5 әргері оңыр бұдыттан Россия рәбіғі ғығыр Абазға Джей Магамедовқа 2-4 ақсаңға байттаран өз местен ұлла. Оның Польша қамандатын шетігір әбі өз мәтәлі ағалла. Күндізгі тағары бітеті көрдік. Әтенге олың, көрсіңға дере.